الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Ramazan ayı içindemiz. Ramazan ayı mubarek bir vaqıttır. Onı eñ güzel şekilde keçirmege, degerlendirmege er bir musulman tırışadır, elbet. Bu Ramazan ayınıñ, bu mubarek ayınıñ süslerinden birisi de, elbette, teravih namazıdır. Kündüzleri eger bu ayğa has olaraq oraza ibadeti tutulsa, farz olaraq, Aqşamları ya da geceleri bir müekket sünnet olaraq da teravih namazları qılınmaq kerektir. Musulmanlarnıñ bu namazlarnı qılmağa tırışmaları kerektir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er daim Ramazan ayını degerlendirmek içün bu namazlarnıñ qılınmasına teşvik yapa edi. Teravih namazı Ramazan ayına has yatsı ile vitir namazları arasında qılınğan, nafile olğan, müekket sünnet aytqanımız kibi olğan, er bir er kişi, er bir qadın qadın kişi içün yapılması kerek olğan, yapılması güzel olğan, sünnet olğan bir ibadettir. Alimlerniñ ekseriyetine, çoqusına köre, bu ibadetniñ rekâtlarınıñ sayısı 20 rekâttır. Ve bu 20 rekât bizim mezhebimizge köre ekişer ya da dörter rekât olaraq qılınması mümkündir. Bu namaz Ramazan ayında cemaatnen beraber qılına ve er bir dört rekât arasında Peyğamberimizniñ sünneti olğan raatlanuvlar bar. Raatlanuvğa arapça terviha dep aytıla, bunıñ çoqusı ise teravihtir. Yani teravih, er bir dört rekâsında raatlanma vaqıtları olğan bir namaz manasına kele. Ve elbette, bu raatlanma yapılğanda, insanlar er dört rekât arasında raatlanğanda, onı boş degil de, faydalı, hayırlı bir şeynen keçirmek daa da yahşıdır. Ve buna köre, bizim adetimiz üzre salâvatlar oqula ya da ilâhiyler oqula ve başqa ibadetlernen, ibadetlernen de meşğul olmağa mümkündir. Teravih namazlarını cemaatnen beraber qılmaq, bu büyükten büyük savaptır, amma ayrıca tek başına da qılınması mümkündir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu ibadet farz olur ve insanlar, musulmanlar onı yerine ketirmezler, ketiralmazlar dep bu qorqunen camide üç kün devamında teravih namazlarını qıldı. Qalğanlarını ise camide cemaatnen degil de, öz evinde qılğan edi. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buhariy ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe anamız buyurğanı kibi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç gece cemaatnen bu teravih namazını qıla edi, imam olaraq tura edi. Daa soñra da dörtünci künü ya da bazı rivayetlerde köre üçünci künü camige çıqmadı ve onıñ yanına kelgenlerge daa soñra ertesi kün buyurğan edi ki, Toplanğanıñıznı kördim, amma yanıñızğa çıqmadım, çünki sizge farz olacağından saqındım, dep buyurdı. Amma kene de Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bu namaznıñ qılınmasına teşvik ete edi, tırıştıra edi insanlarnı. İşte Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, vefatınen böyle ihtimal, teravih namazınıñ farz olma ihtimalı yoq oldı. Hazreti Ebu Bekir vaqtında, Peyğamberimiz vaqtında kibi oldı, yani insanlar istegeni şekilde evde ya da camide. Ya ayrı-ayrı, ya da grup şeklinde namaz qıldılar. Amma Hazreti Ömer vaqtında bu al deñişti. Hazreti Ömerniñ, Ömer bin el-Hattabnıñ icraatınen bu namaz artıq ayrı-ayrı degil de, cemaatnen 20 rekât olaraq qılınmağa başladı, yatsı ve vitir namazları arasında. Hazreti Ömer Ubey bin Ka'b degen sahabeni, Allah ekisinden de razı olsun, imam olaraq tayin etti ve er kesniñ cemaatnen teravih namazını qılınmasını körgenden soñ Hazreti Ömer ne güzel yaptıq dep bunı ayttı ve Hazreti Ömerge qarşı bir kimse bir şey aytmadı. Er kes bunı qabul etti ve buna köre biz deymiz ki, Bu meselede sahabelerniñ icması bar. Yani bütün sahabeler bunı körip, buna razı oldular. Bunıñ doğru ve güzel olğanına bizler içün bu şaatlıq ete ve oña köre de bu vaqıttan başlap İslâm ümmetinde alimlerniñ aman-aman episiniñ körüşlerine köre teravih namazları şu şekilde yapılmağa devam etile ve bizde de 20 rekât cemaatnen beraber qılınmaqtadır. Elbette, bu namaznı, aytqanımız kibi, evde de ya da tek başına camide de qılmaq mümkündir. Bu da, inşallah, Allahu Teala tarafından qabul etilir bir ibadet olaraq, amma camide ve cemaatnen beraber yapılğan ibadetler daa da maqbuldır ve savabı daa da çoqtır, Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellemniñ, Sunnetine köre ve sözlerine köre. Yani Peyğamberimiz em bunı bizge hadislerinde bildirdi, em de özü de böyle yaptı. Qadınlarğa da ancaq evde degil, camide de teravih namazlarını qılmaq mümkün, eger camilerde qadınlar içün ayrı bir yer olsa, oñaytlı namaz qılmaq içün oñaytlı bir yerleri olsa. Sayğılı cemaat-ı müslimin, teravih namazı rekâtları bayağı çoq olğan bir namazdır. 20 rekât olaraq qılına. Alimlerniñ fikirlerine köre, sekiz rekâttan 20 rekâtına qadar ve 20 rekâtnı qılmaq daa faziletlidir, dep buyurıla. Ve buna köre de imamnen beraber ancaq bir qaç rekât, sekiz rekât degil de, soñuna qadar qılmaq, Bu Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyruğıdır. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Kim imam ayrılğanğa qadar peşinden teravih namazını qılsa, oña bütün gece namaz qılğanı kibi savap yazılır, dep buyurıla. Yani imam ayrılğanğa qadar şu namaznı qılmağa tırışmaq kerekmiz ki, savabımız daa ziyade olsun. Ve elbette, bütün ibadetlerde olğanı kibi, devamlılıq esastır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, qaysı ibadet daa hayırlıdır dep ondan soralğanda, Peyğamberimiz buyura ki, az da olsa devamlı olğanı. Ve oña köre de teravih namazı meselesinde de devamlı olmağa tırışayıq. Sadece Ramazan ayınıñ ilk bir qaç kününde ya da soñunda degil de, bütün Ramazan ayını teravihnen keçirmege tırışayıq, inşallah. Ve Peyğamberimiz bu meselede böyle buyurdı, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz böyle buyura, Er kim işanıp ve qarşılığını Allahtan beklep, Ramazannı teravih namazlarını qılaraq keçirse, keçken günahları bağışlanır. Demek ki, bütün Ramazan içinde teravih namazlarını qılsa, bütün günahlarından arınğan, temizlengen olması mümkün er bir musulmannıñ. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, daa bir husus, camige kelgenimizde, şu cümleden teravih namazlarını qılmaq içün kelgenimizde, cami adabına riayet eteyik, yani caminiñ qaidelerine, camide nasıl özüni alıp barmaq kerekligine riayet eteyik. İç bir insannı, iç bir musulmannı ibadet etemi, etmeymi raatsız etmeyik. İmam oquğan vaazlarnı diñleyik, dinimizni ögrenmege tırışayıq ve ögrengen şeylerimizni yaqınlarımızğa, evlâtlarımızğa, qorantalarımızğa ögreteyik, añlatayıq ve Rabbimizge yönelip qorantamız içün, Vatanımız, milletimiz ve cümle İslâm ümmeti içün dua eteyik. Çünki Ramazan ayı dualar daa da ziyade sıq qabul etilgen maaldir, daa ziyade qabul etilgen vaqıttır. Ve buna köre de dualarımıznı yapmağa unutmayıq, em özümiz içün, em yaqınlarımız, em de halqımız, ümmetimiz içün er daim dua etmege tırışayıq, dua musulmannıñ silâsıdır. Yüce Rabbimiz er birimizge Ramazan ayını Mümkün olğanı qadar güzel keçirmege nasip eylesin, bu fırsattan faydalanmağa nasip eylesin. Ramazan ayında em oraza tutqan, em de teravih namazlarını qılğan ve böylece günahları bağışlanğan kimselerden olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.